Huele a crotolamo. ¿Qué es cajeta? My fucking piñata. No, una fogata. Pero rima con piñata. Y no sabemos cómo prender el fuego porque estamos bien imbéciles. Era de la parte de abajo, ¿no? Ya la cagamos. This is how you made a fire. You know? This motherfucker. Hola. Esaú, estamos haciendo mal uso de tu cámara. Esa es música de verdad, chido. ¿Qué pasa? Aviento la cámara al fuego. Yo quiero nubes. ¿Qué pendejo? Madre, pendejo, te vas a ver a mierda. A fuego. Ok, son las putas 4:56 de la mañana. Hugo se fue a comer tacos, supongo. Y yo me voy a dormir. Buenas noches. Él es Luis Vera. Y volvió conmigo. ¿Cómo te sientes? Ok. Y él es Ochincha. También llegó después conmigo. ¿Cómo te sientes? Yo vi. Chinchano, Chile, ¿verdad? El mae perdió una madre de... ¡Hola! Eso, bueno. ¿Sabe feo? Está bien. Es caldo de res. Bueno, muchachos. ¡Ey, lava mi vaso, puto! No quiero morir. Pese a las acusaciones sexuales en universidades locales surgidas tras escándalos en Hollywood, expertos lamentan que no hayan denuncias formales. Pues a la verga, chinga tu madre. Güey, qué chingados. Güey, ¿dónde sacó esto Ricardo al chile? Esta madre. Ey, ¿tienes para sacar? Viene Diosito. ¿Qué están haciendo, muchachos? ¿Qué se están espiando? Sí. Hay una simple y sencilla razón por la que odio Windows, la neta. Pero... aunque no me afecta. Que no pare la música de sonar. Ya está grabando. Sí. Ya está grabando. Tony va a mamar en física. Tony me la va a pelar en física, güey. Ok. Y por esto. ¿Cómo ves? ¿Cómo ven este güey? Like y le meto un vergazo. ¡Puta verga! ¡No hay nadie! 2 full, 4 carreras. Ok, qué pendejada. ¡Hasta la verga, perro! ¿Por qué son eso? Yo sé hacer chilaquiles, no tengo forma de hacerlos. Hacer chilaquiles es como el amor, porque todo es como el amor, siempre. Entonces, primero tienes que ponerle aceite, como en el amor. Y luego lo calientas, como en el amor. Ajá. Y luego le ponen las tortillas así cortadas en pedacitos y esperas a que se doren, como el amor. Y se pongan duras, como el amor. Ajá, ok. Y luego así le pones cebolla, ajo, lo que se quiera echar. No sé si en el amor es así. Nunca me ha tocado. Ajá. Y luego, ya que esté todo listo, le echas el queso, frijoles, lo que sea, que se derrita bien. Y al final le echas la receta. Eso sí pasa. ¿Qué es esos rayos? Es lo mismo, solo que así.
Siento que eso los he visto en otra parte. Yo voy a grabar lo que quiera. Como te puedo grabar sentado en un palo. Bueno, se robaron el cable de la tele. Ya no podemos ver la tele. I'm at the staking bar, I got debts, and I'm at the base all my life. Eres a wow. Estás a la moda. ¿Esto es estar de moda ahora? ¿La ropa lisa? ¿Sí está la? Uy, ¿por qué hace? Deja huele esa madre. Huélela y pone la cámara. Ay, huele culero el chile. No, si fuera de pedo huele culero. Yo no huelo. Pero Hop dijo, lo que diga Hop se hace. Ey, no ven mi vaso de banda. No, se hizo la carne. Flash puede hacer todo lo que se le pegue la puta gana. Sí, básicamente. Sí, o sea, ¿por qué no corren el tiempo y mata a todos los de las ligas de la justicia y ya se acabó el tema? Ya se acaba el universo de DC a la verga. Flash a la verga ya que se acabe para que nos deje disfrutar de Marvel. El fin de una era. Ojalá Ok. Pero lo haces. A grabar tus cuentas. Sí, voy a grabar el por qué voy a ir a comprar pantalones del chile, que están bien jodidos a la verga. ¿Por qué te vas? No te vayas, cabrón, al chile. Ay. Pantalones baratos. Pantalones baratos.